Kaba iwani do pedicure, manicure, se kainanga, BUV, and make den mooi bruik voor you. Gona ja Els Beauty Salon and Fashion. Apetu je bestel you mooi kosi. Uwi, en alata producten komen to na Europa. So abigimo. Manige na kuma sama. De kosi di yuwani. Voor de topmerk, ukai de bali de merk na ganen susunga slipper. Kom na ja Els Beauty Salon and Fashion. Ude na kusere stati no unegi te na sebi. Monde te na sata opo negi yu mama te na sigis yu bakadina. Business story and more. Which we did that I sponsor ala to the woko alu negi neti te na ganen yu. Ja Els Beauty Salon and Fashion. Aloge moi san my woko I buy Business story and more with you did. Ala to the woko alu negi te na negi yu na neti na associate TV. A programa ya na spesutu gide sama di aduan picking onderneming voeding. De yo contacti funa woko dire du en gitawang ahala. A sponsoring de aini anaku to the group. To the end sons bestrating. De papaya make stati en de sete yu jali. General Car Wash 1. Dat de na Sambura stati na Hanaslus. De wasi wagi chabeki mala. General Car Wash 2. Pour wat dadi weg. En die hebben ook to General Gym. Sambura stati na Hanaslus. Futanko sontu en sete a modifico mooi. Business story and more with Judith. De manier van starten is stoppen met praten. Dit is FB2. Business story and more. En is een app genomen IT Favi IT Negi IT 4D. Atapu les pekilo kuma fa society ife to the work connecti en ik fause efi gwenti u janyo su kamba baka anga igi programa business story and more with you. Now me balio di gona la se fusana hi busi konde de sama na fancy se one special odi and yeah ik fa wait taking teke bani hali komo ko sube na ilu kudosu bikawa bi tanyo su giti de okto cholo ko na ta se fumi da we siwayon kumang tampa mi se yaso and okto in abi in boskopum over in business fu pa changa utile baka na break da ye plisisi sama na bala bi tampa mi se ya. Udaw baka en abala ya so ning na bala Henk Lont mio kayen kwa ini en mio meke ense fi bali odi fu ense brother Henk Lont, welcome in a programma Business Story and More with Judy. Ja, dankjewel voor die gelegenheid. We waren alle den brother nanga kita in hier saranang odi kapfe ala fe power mi jata bo jawab bos ko ji unu mi ho bata aluk fu me do mi bet fu ukan veranderen AI patroon nanga afa fawetri darabek mi deja. So atakin bayna kaba pinyo ang pisigyo kaba abala ya sa na personal trainer. Datu antaki ay train you seeking se kay poti komunita mabahal fa dati ay gi up to advice den sa ni mo nya. Well gona apisitoria pe fu aksha bala ya so fu atay yu fa abiging ang apisitoria fe ya so and a business fe na healthy weight loss and I gi training a PCP I gi sama less pe kam meeting na Fit Factory ma fa yang dende yang sa miti ang ala deta apisitoria na pe dati NCV o tayo brother Lont of mi mahtak Henk. Ja, Henk no. Okay, brother Henk. Fa I contact a idee for beginning na a fitness story. Na wang yung drink sa ibe abi, masansang ibigin na ng fanaf yung stuff of jiwatori if pay you begin purchase. Mita na fanaf, mita te begin na wasani na fanaf yung stuff ye begin. Yeah. Alat ma apwang hafa, ya kwa antal hafa say abi. En dat te groko, de si pitranga na nga pitwaki. En de mita fu e si gebruik weet dan pitranga ingo. En dat zo doet die met grokong, bij playball, maar ik heb al voor die streng aan de no, de keer ook aan de strati. In de mag ik nog pretty, de
te me boro de ouders se fom mi, isabi dat me boro go play a bal, me do mi sport, mi no man tan zonder a sport. En me besa bat want de tana be de mi gafa. Dat zo doen dat mi begin go, maar die me grokong, vroeg maar mi be go ina alegre. Veranderen hier passie te doen doen eigenlijk, maar dan gaat het doen alles aan niet. Dat zo mi go ina alegre en dan de ma activiteit wango, mi betak leuk maar mi dik dat kom proberen mi te kwam keuze gewoon, want eigenlijk in de bak optie. Maar dat trek je altijd bij dit dat mi want sport. Maar dat doe die mi go ina alegre, mi sala de testopleiding alles aan go boom. Abi de laat oorlog kom, baka doe draai kaffe to baka alles aan waka boom, dan mi actief go na sportafdeling. Maar ik vaar usabi ba intra dan na sabe, if you no sabi sma in het doro dat direct. Precies. Dus zodoende mi begin, dat baka een aantal jaren ayer sport carrière mi sabe want do long broko de record ja zo, ik heb dat 10 kilometer dit op 33 minuten, mi bon lopen onder 30 minuten. En zo dit dat mi bon doen, maar aan lukt mi, maar mi dat iemand aan lukt mi dat komt daar over die trauma. Maar dan agopkin trafati. Waardoor mi doro mi dat kom begin giles jare kom epis ma mi bedena mi be one trap business partner. Wat mana de baka shake off. De mana bedena skakal foti dat be heb den dabe. Maar mi trefi be mi presi pe metri ma dor alleen kom mi do contact presi. Dat voldoende mi stop mi struggle 15 en zo mi moet fu gym mi ga gym covid kom. Dat voldoende COVID ben remasa niet change zo auto? Ja, want dat is want toen maar de bon vaccineerd dan we bij straat ik ben dan die keer straat naar ocul. Dat zo doen we bij die weten dan is maar. En dat alles mij kom bij mij kom bij. En want de belangrijk staan niet voor tegen les. In een man tek am monitor wani kwesti omdat asma tapai. Ja. Asma no man kom ala de dus dat goed dat ik want to do some of 100,000 SRD om het mij te kiezen. In beriek in denk als maar feit toe, want in beriek dat 40,000 SRD en ja na ngade dringi na ngade tantar mamus doen de kom bij. Dus if you no look boom, nou hier investering as mij doen. Dus daarom make you one tip naar de trapper zodat de voet maar hoor rekening na asa dat. Na pistori dat. Mooi dus Morocco zei je doen nou nou drink zij de af vanaf jonge tijd dat iwan doe aan sport en icharing komt tot ontwikkeling te know you en jepsma dat gebied dat is. Oké, mooi. Fa desma sa eluku no en de she dat body de getraind, maar de one de a gezonde levensstijl dat we promoten. Fa desma kan bereiken. Me dat voorlopig dat me dat telefoon. Ja. Mi telefoonnummer, mi e-mailadres, mi abituma hoe de beter organiseren kan worden professional, omdat ook de beter dan ook igi presi, hoe aan zetu igi gym op, professioneel, omdat we gym naar een health center. En de stee kon naar gym, you know, luku in vrede, iedereen voor de man they do bodybuilding. En dat misschien, voor mij de qua ervaring dat misschien, dat dit man komt. Ik vergelijk net even naar een bodybuilder. Alle kanten de bodybuilder de drinken, de mij drinken toe. En de want go drie zwaar. Ja, de mij go direct. De man want go kleuterschool, vrijbal, eerste klas. Die zijn klasse dat hij gaat Milo. Dus man want go direct de kom. De want go direct naar Milo. En dat na puro pausa boom voor jongeren het doen. Als dan een gym naar een health center. Die kon nog een gym. Eerste kant je doel ik umat maar vooral. In weer netjes. Die weer een legging. Weer one football short onderin. Omdat nou een health center. En nou trapan je kon doen dat bij. En misschien dat moet voor braga en dan vooral de sisa. Ja bi man, ja bi sami. Je kon dat bij voor train. Zo die weer netjes omdat die moet kunnen doen aan de sani. Je ziet alles sani. Dat is mij vind dat je luku deed. Maar nou luku dan netjes aan dit. Want nou een health center. Nee, doe trafani na meki konkoson. Ja. Weer netjes. Dit dat binnen want dit tips aan bouwen gitu. Oké.
Maar if this maar wan bereik dus dan moest go naar Fit Factory naar Kokobia Kowek. Ja, wel. Een speciaal telefoonnummer deze tapsa de kan bel. Ja, ik kan bij mij dat 716155. Dat na mi app nummer nu de. Het telefoonnummer mi abima mi potwantra telefoon in maar mi ba tu nummer. Ja. Dus dat de man kan bereiken mi verlopen tappen. En heel binnenkort een van de mannen wat mijn e-mailadres, maar mijn website, en dat is dan de beter gezet. Oké, mooi, nice. Stel, sma sang eluku en de tak van de zeg maar desma de na Albina en de wan graag de wan doe mee. Wan programma ook te wel landelijk of je hoort in Paramaribo? No, dat bij de bedoeling dan in alle district. Omdat alle presi je hebt mata aan de gezond. Ja. Is dat na bedoeling. Dus hoe de beter wat plan D, maar dan ook na een financiële team moet roko comité nu, voor kan begin start naar Paramaribo en voor dat we uit de opbreken uit ons misabat, toen presi naar no health fitness center, one health presi pedes makasani en dat mag schelen de trevi in een vergelijking trevi naar de trasmatan de dapeti kom, je let vooral trevi dat je trevi. Dat if stiwan kon leka man dai in roko fe manogo dringi na ngadu metani fi ka kotani fi kan ya stinka kon bigi plotseling de shiti de is in de normaal like famille en over een maand i bigi dat te wasani sa jem tapu da je jirat ala sane go baka as het ware te begin train so in tang onderhou as ching ja tap saye nyang dus te des ma ko schrijf in na je giden ook to a advies sananga sande mag nyang ja eerste sananga tom stop nyang de opruimers we nyang tot opruimers we gebruik tukru go woning opruimers na abu karnal de kratifi kwikwi krabu opruimers de wild in abusi de sanat unom nyang de tanah dekat na walang sampai kita kom dalam te ko uru ya sila klaseling ikut bigi sanet sting mai na de santai nyang and im tabi lik smart intranam of ya burung tapu with pe im tap tanah you blood group mat inoman ya no balangare tan tapi wan istine tek alasani istine tek alasani jadi im tabi de klaseling ya sila in me filme mesel minuman ambat mas kini istine tek ya tapi sahabat det matana a bijvoorbeeld a if je meti furu meti je studeert snel ambat mi sahabat a bloedgroep A no meti en desmasande o positief o positief na bloedgroep ta kanji alasma kaji alasma bloedu maar bijvoorbeeld mina o positief want tu sani me maba tan na so me wan copier pour pratiquer des moments dat na bedoeling i be ino kabe fo be tina mina ma kabre ane mistine tek sina pinda soft drink mina ma do coffee ici de ça ne tek misti op de metan fara voor de standaardi natuurlijk som ino ma hori ter na erika ge boro i gono fiji e ki drink wan gratis ma som drank no bungi ko ponte. If you want the air cotton, you can borrow. If you train it by inchi, you can borrow. Do so by borrow nyawan nafkep. Ina dagat ina man nyan nafkep moro. Of santos mane wanyang. Tak mau selangkah pada mane nyan straight. Daya apa krachti. Tadi upward kalau dus tesmat yere van okay mi wan slank af dari stop nangan nyang. Anu ambosani. Ina apa krachti. Wana tine nyang. Ya. Naru bau je dung. Want iwan brokisting ya to iko fato ida yara dale foi ko fato ida yara por tek tempo saka ko baka no stop nya ko ya stop alasan ko ama ego ya to ama ko ran tra fano ko wala ya ti o tu de ufone ya krafti fano do ene bina krafti de ko de isela de craft idati ya wa hip over alas ma fa ko tri te aneken ko fu hip over na ngale to fana do tak istie bi farander im up pain if ina pain inetri teatri nang afslanke ko na pain ina tinde ane ko na way na reps dan nanti wan trombo bodybuilder e ko na moro reps o moro reps ye du para ibere na machinani ede ibere na machine fishing dat if iti ibere ko mi apondre ti tame guide man wan ko urudre ti special di fro ya pok tu di ma
Die kompas. De dringen. Je go af, je kring zonder op pijn. Je kring je richting, alle dan ik weet. Ja, je toch. Want lucht die niet beren. Lucht, boeit dat niet van lucht die niet beren toe. Oké. Dat je dringen, dat die go af, dat je beren. Ja toch, de alle dan ik kring, de begin over, de begin aan geton. Maar je kan gewoon naar gym. In een krimisting, die begin doen misschien, dat maar tot maar begin dat het mij go begin doen buikspieren, dat het maar geen kouru. Is die moest fire? Theo begin doen buikspieren, is die moest fire, Theo doen overnemen. Theo pakken wat ik zie, if je pot gewoon in een pan op botro, en het smel, in pot fire ondring dat botro is smel, dat ik zeg voor de bakken. Dan pas je niet. Maar if je drink kouru, je begin je drink kouru. Niks niet. Dus dat je traint maanden en dat je blame kan de trainer of... Omdat in het webom, je jump op klas, die kon je naar je begin naar peuterschool. Je jump op hoge vroeger eerste klas, de abra. En doe cardio eerst. Cardio in begin, in mijn conditie. Terwijl die begin cardio in doen. Bouwen conditie. Zet op, bouwen op, je bron, je lastan en afgeduld. Geduld nog belangrijk aan iemand. Als ik kom in een geval in one day. Ik kom vaak in jaren, door de jaren heen. Je doet dat dan ook heel train. Dat je denkt dat je bakar je komt bakar, want toen 3 moe, je dat eerste moe je laat 4 kilo, a tweede moe. En omorgen maten je omorgen je laat kilo, omorgen heb je 3 maanden. Want toen maten je maar laat kilo. Voor 5 kilo dat is toch. Dat heb je niet flabak, dat heb je omorgen stem bakar. En dan kan je go helemaal te eind. Precies. Eigenlijk in op one doel, stel one doel, stel je bent 100 kilo en je wil 80 bereiken. Je wil horen dat 80, dat je traint met dat 80. Ja, toch? En je horen dat. Oké. Nice. Look in alle ondernemingen, je hebt ups en downs. COVID psa, zo'n beetje. Alles aan vrij no. Je bent op te maken voor een COVID-periode. En een financiële situatie in een congres, maar bij convoeren, bij klagen of zo standaard. A COVID op en down vanaf. Zodat je doet onderneming, op en down voorkomen. Ja, je hebt een aantal aspecten. Je hebt mata o werk tegen, dat lijkt ook die lijkt op. Absoluut. Ook die lijkt op. Dat na tip voor mata te ondernemen. Ja. Ook die lijkt op. Nog een alasma. Vertrouwen en blend dat aan je vertellen het verhaal door de Q-plan om het te gaan nemen. En dat aan lukt de man toe aan de man gaven. Precies. Dat wil Theo op een business op doen, want dat is wat naar je gaven. En op den down periode online moro op. Op wat naar begin. De jeugd maar moet er om je heen. En ik ben jeugd maar om je heen, je beter bouw op. Je moet dat in een grond, je naar het samen naar een toesma. Kuma ook niet mee komen, maar met potje teruggaan, gewoon niet aan een plantje die voor een heer teruggaan. En op en down en daarmee op een backup plan. Een business op backup plan moet je. En die make money pot money zien, omdat die want van het zaak bijvoorbeeld COVID komt bakken, ik van COVID bij de komt bakken. Dat je moet sabat alle des mogen de man op je. En dan lekker score op bestak. Je moet op pay door. Nee, als je nog zo, terus man ook kom. Ina money. Dus dat je moet op een backup plan dat no, maar voor mij moet je en je baan. Je hebt je vaste baan. Kies voor de binnen- en buitenwas, de onder-, motor- of foamwash, het poetsen en weksen of een grondige aanpak voor het interieur, inclusief vloer, stoelen en plafond voor de professionals van General Car Wash 1 en General Car Wash 2. Bij de General Car Wash 1 in Hanneslust staat ook een gym. Hier kan je terecht voor de krachttraining, full body of body parts, indien gewenst onder begeleiding van een in-house of uw eigen personal trainer. Jij bepaalt zelf en we kunnen samen met u het meest geschikte voedingspatroon koppelen aan de training. General Car Wash 1 op de hoek van de Zambura-straat en Kamelangstraat in Hanneslust. Bel 88 44625 58 30 30 of 862 45 02. En sinds kort ook General Car Wash 2 aan de Purwodadi-weg 182 Lelydorp Dessa. Bel 891 80 64 of 36 43 81. Uw auto is weer squeaky clean en een lust voor het oog dankzij de professionals van General Car Wash 1 en General Car Wash 2. Precies, eigenlijk mijn volgende vraag. Behalve een business, dus heb je een vaste baan of wat transaction je doet? Ja, dus op en down laat.
mi wil die bal legre kom luko mi wil die bal legre omdat echte obstakels ita bito mi be on klaar mi score na mi ko tapa am to mi wil die bal legre mi wil ina legre dat ja mi go dan go tapa am to maar dan mi ma also kombrong ida wat plat tami be dat mi be abi dat doen abede regering finishan bede dari ma por mi bakai da suruh mi umbe bawa oto mapangi mandama mi verkite nere me teken grantangi mi no kita kap no teken grantangi af me rokona DFB afdeling pedeme financier money mi verkite pada mane ma ini stani dame da teken da drima mus roko na lanti fu ukang bawa baka ya bawa da suruh mi balandi na legre baka en dan mi bede ongeveer 7 jaar de maar de mi go fatte ni dat ja en die regering kom mi be go voor mi be jare mango voor het carrière de maar de micro ti fu weri fu mi go roko mi PSU de maar de me abe do her moeilijk tuku mi be go da mi micro ti eta klera tramanzano tabatore di ketak meta kuna oso eta oso ti dina organisasi bijvoorbeeld in een discipline organisatie, dat if je daar ook zo en je komt dat de mensen die 15 en de mensen actie zijn die daar weer naar zo. Dus dan ben je de voeren of zo, maar de wat de mensen die met dat mi money naar zo, maar de mensen werken niet tegen zwaar. Dat zodoende mi go naar legere, maar dat NDP regering komt, de machine dat ik kom via front regering naar in dat de man voor alle de front man ongeveer 200 man zo. Dus zodoende mi moto da mi go focus bagatak kami tu sport na mi go focus. Oké, maar behalve sport saya doen ibo wandu itu wantra business ja wantra sans in mind tak temik base this Honda dan mi wandu dat ook. Ja, dus eigenlijk Meroko gides maf mi mina afolok sang konanga nanga boto lek slafa ja na de echte joda je zie aan de Franses voor mij zo gado mi kimi want to ya itorio en de kitani trafasi dus mi de biete he des maf mi en mi aptra plana FVP na FVP moet het mi nanga de rest van ala san fitik ba ma as obstacle na dape ade mi finde grong fu set de sani op de echte business someone to fu heb des ma mi sabat des ma fu unu na also ita bidot alat melong ala des ma fa do ko go dape da AFP to era oplossing ana fu stop de mandati if AFP heb mi na agrong tamin fedi fu set de sani da des ma na flongo dape mo ra ka kona unu fu ko bo also dat na a plan tami abi ete tami wandu en ma alatani ba alatan setik ba mami bedrijf alatani ba mara politik ja kita de hore. Oké, nice. Ook gewoon zeker. Sana boskopu say abdi jonge ondernemers, dus de jonge ones aan de in ondernemen wereld, maar ook toe tra smasang edu fitness. Dus fitness de kami wangi det ma say train de fitness trainer nga so. Ja. Go no luka money bwa. We should take 1500 of je go to na also je train de gudusma. Maluku de tra a compre di den swaki want that note. Mine tek diri me laina ngasma mine tek diri want so mana me hep home to want de mana ma paya money. E o me money me tek diri on dat kholu. Isi mine tek puru money to want to smart de sa me hori kani ma student tu me hori kani de mana ma ko alte me train de ma ko no luku de personal trainer na de tramanta wandu tani no guna alas me long contact ya amoni pai na to de me luku era o ja pai da jamego ma ka fano de dai do tani ma inaba pasi wan an ino loba tani na le tego na so ato so yechira ta afa plate dit anespan asma de da peso de buka kita mo ne mo roko abi and then now on the tip and they under me take you thing on the soup pani trevi onderzoek sanitrevi tek advies ik moest consult na mi voor familie na familie vader wiki mi moest consult die consult de kies een week dus mi want doen kan bijvoorbeeld
me won buy one truck of mo buy 10 truck pour chafanti da me kan go home about money they buy days no in go console look out at the truck is of Vietnam so me ka foto de me go buy a BMW de buy a Nissan de me buy de Tramer no ma problema be for under the awagi broke ichi de ya to de stay on the name im look fan sayo do afan kang and fa I console furu on the soup boom dapat ika on the name de poti muna fi de on the name ya begin ching ino cukup drong im cukup kroy bi fosi da outlook fi kroy bi fosi outlook okay en ook toe mos kopi abdi de jong wang ina samenleving sa eluko ja to de jongere te ko ina jem yo I mag de 18 vanaf 18 mi denk ya ina jem da pepe mi dina vanaf 18 te ko ina jem country de jongere pre mi si dape matene mai ko ina jem mo ba euro that ni ko da me ko ma de mandi no group ma de manetri na me broko kick de me tani te you like student e kom yo roko dal ala moni etel no ko ho ina jem fu broko kick of ya ko ina jem ya to ko aksi no frede train en no suko bigi opo weer do a base push up de baka anu en cardio ye do lekti ufone no go heavy ala may won go heavy e do osani effecti escopa ko weer is despira fi no sama go resto ala bo weekend say do if you do anu ane go o masanso of your futu to akens fu do asa do ufone bo resto no ko janga de bodybuilder bum fofu de student do kanati and that mamut wear natures dat belangrijk ya tale kana dre ya to de jongere man sana kali mo de en daarom belangrijk to im go bakane geschiedenis boek geschiedenis boek na Bijbel no mek ma ko tegi tak a Bijbel na wat ma skrifi im onderzoek schrevi lek pamit tak merki no boom de ko onderzoek lek pamit tak een bloedgroep im nyam fo di groep de ko onderzoek schrevi want dat tapanet ala pam met taki ino briefing ni im go onderzoek schrevi do of den sto na wa ko we na teo do ko mo resto mi betrimo ñu clanti da mi potama tapa machine tapa anu machine da mi kwe I fo mi tega malerti im go di mi kwe ba ko tu di mi chama anu defo ama anu fati ma be betena ma mi fo di fuge gere ma do ma manen na ndoro okay ama de na Marcus Astra sama werken ja dit met de mango dat maar met wat maar op de natuurlijke drijfie. En mevrouw Walden, nou afro tem mati, maar de abrativo, afro teken voor kuto we na straat, afro dat tem mati, akafreke alatani. If you want do ne stile kumasma, I kan go en le manigre, effectief stin konti batterie, no batterie 3, I moet avoir masseur of masseur, I moet api, en I moet rek. Dan na belangrijk dan voor die 3 im rek a jem ne laten toe soms altijd dat iemand rek om de apparaat botet maar je moet rek na elke training im rek na moro belangrijk dan if je lina in een fatu soma doordat is team vast niet ala kan te nya vast in is team toe is het toch de team omoro lina kide omoro tani en mero kona mane na rando ko mata mabde dredi fu de bonyo fu de siki seker mita mo program insulina gebruik insulina as mag banu as ma be bowe af no as me drink ko kruida as me kombetre as me ko ina gem no esito on ba de dredi tare me gunu de chimie tani de sala de e go problem ya to e collecte mo gebruik drugs ino ma sonrek no I tinge gwenten to if you gebruik natuurlijk is tinge gwenten wat ununa plan ada ko be na dora fondu do wetani en belangrijk dan moet dat baka geschiedenis boek na Bijbel tigo ni geschiedenis boek de yoshi ala we te dape ye gon im gono was ma fut chileri no taku tak abukuna ma skrivi na ngaso go onderzoek trevi de yoshi dat ala tan fu you ano we watra ano de tanati ala tan de dape sa you must do ti de ni periode lek fro
take it one chi olanga ino ma tribina nga mang ala de rika de if you go na de ticket de ala de tem ma nyana te no ma nyam and I know di me for di me no betabi and I de nyang ala san ko ya do me no betabi tu me nyang ala san ko okay. Nou, so dan we go na a laatste vraag, want safri we door na einde. Sana abos ko po say abdiding klanta say abigba na ngalewan sang oko yete. Abos ko po de klanta mi forwalo so no de fit de tu gora de fit de de ma api me ri organiseer me se tapo para moro boom want personal trainer enkele in de persoonlijk beter dan afma. Maar famille edwe, te you gwentik bananga a machine. Isa fa roko om bunangi. Na le tele wat mare wagi ine go tomoro nangi. User vere i wagi no want jabi tani. Portito met train to the temitri dat I kom ita ongeveer zijn dus toe. En we beginnen aan voor cardio, voor buikspieren. Alla day do voor buikspieren. Is het ook? Dus dat in een korte chalami. Want trapersonal trainer de toe, me aan het beste, maar me doe mijn best uiterste voor heb je, iets weet op begeleid je en zo. En dus maar dan dynamiek bak, je zou resultaat in tang kom, akkoord. If je komt pas in een gym, een belangrijk standaard in toekomst komen waar wiki to wiki strict. En dan pak je jump day. Maar if je begint jump day van het begin, je traint idee dat de mara in kom, op bakatu day je komt, tot maar ook kon laten toe. Ja. Dat je dan hoort pijn. Izinge dat patem level. Ja toch want je dan patem level. In een grom moet uit dat pijn dat die kan de gewoon normaal. Als dan ik over. En no luku. Me herhaling baka. No luku de bodybuilders dat de mij dringen en dat je go doen toe. If you want kilo, no make it denken dat een cardio machine na tot bron kilo. Je kilo ook toe. Want is dingen train. If you na patu, am ook oram is ting want am apko weer. I'm up and install the machine. That's my go home of the machine. The man has put the drip the safer. That was you go the machine may not up there. Yes, upside. That no tape me this me up code. Mo popa drag up. Ita bita popa drag up. Mo set the sani. Me copier the sani for luku. Bigi luku sana you blood group. So that ala tankambu may tanyang. No go nyang on kon may nyang tie ko ina gym fu akrafti. Ja, abakrafti for trainers. Brada Henk Miwangi Grantangi voor die wette kiteng kong in een programma Business Story en More with jullie en media occasie no fiba desma odilas. Grantangi sister Judith Grantangi a radio station ja mi briti mi de beta radio station be jama biko mi briti no belaka brada like me aba presi and mi want take it as ma na taxi das ma me a Windsor district ide Wodoro dapat iwan ting unu sabe na yadi tete maar aboduling de uang spray ala preti uang koton center muste stop nyande opruimers en probeer voor begin libi koton ita bita libi koton ben na just kom het belangrijk weer one short onder of stretch weer one short onder stretch dit dat bede mi bide grantangi dat kita kali kene en mi hoop dat blessing di alasman dat alasan bakabung. Thank you. Dati de bala Henk Lon, a personal trainer for you. And for si di bago di dan miwani kita na kan sponsor for na programa ya so masa todi for todi group who sponsor Jael beauty salon and fashion and ook to basic one for then to bata wata ya so negugatan ni juwe ke bangyang ami abi de PC gimi fu abi tati usudo luko na programa ya so wadu an suite ne tigo mo fawe te ta wiki baka I need you egi programa Business Story and More with you. Business Story and More with you did. Ala to the woko ala funegi tena negi you na neti na asusia TV. A programa ya na spesutu gide sama di abiwan picking onderneming fuding. De yo kontaki funa woko dire du gitawang ahala. A sponsoring de aini anaku to the group. To the end sons bestrating.
de papaya meke stati en de sete yu jali. General Car Wash 1, dat de na Sambura stati na Hanaslus. De Wachi Wagi Chabeki Malamala. General Car Wash 2 pour wat dadi weg. En die hebben ook toe General Jim Sambura stati na Hanaslus. Putanko son toe en sete a modifico mooi. Business story en more with Judith. De manier van starten is stoppen met praten. Tik je FB toe, Business Story and More. En is een app genomen IT Favi IT Negi IT 4D. Kaba iwani do pedicure, manicure, se kainanga. BUV en make den mooi bruik voor jou. Gonaja Els Beauty Salon en Fashion. Apetu je bestel you mooi kosi. Uwi en alata producten komen toe naar Europa. Zo bigi mo. Manike na kuma sama. De kosi die you wani. Voor de topmerk, u kan je bali de merk na ganen susunga slipper. Kom na ja Els Beauty Salon en Fashion. U de na kusere stati no negi te na sebi. Monde te na sata opo negi you mama tena na sigis you bakadina. Business Story and More with Judith Dati. I sponsor ala to the woko alufunige neti tena na negi you. Ja Els Beauty Salon and Fashion.